Wa Bikmi! Wa Bikmi! Tebɛem-aneɣ-d ar dagi? Eǧǧet-aɣ ad neṭṭes! Wa Bikmi! Ay, lḥemdullah, teddreḍ a sidi. Tebɛem-iyi-d ar dagi? Aya, ad tedduḍ, aya. Waqila ça va pas la tête keččini, a jeune homme, hein? Ça va pas la tête. Ad tedduḍ ad d-nejmeɛ isɣaren. Ḥuraq am igad-agi, mois de juillet akk mois d'août ara d-iteddun. Ad truḥ ad tjemɛeḍ isɣaren. A waqila mazal-k d nniya keččini. Ur tesliḍ ara? Ẓriɣ belli d anebdu ara d-iteddun. Umeɛna, ilaq ad teẓreḍ belli Butebbun, berzidan-agi ajdid, yegzem-itt di ṛṛay, yeggul, yenna-k belli Fransa-agi c'est bon, ad sen-d-gezmeɣ i lgaz. Oui, oui, selleɣ-as, selleɣ-as, tin ttɣennin di République. Ulac lgaz a Macron, s aḥmu, s trisiti. Voilà, tinna, tin ttɣennin di République. Sliɣ-as, oui, mais winna Iṛumyen umi tt-id-ɣennan. Inaɣ keččini c'est un Algérien, acu k-iruḥen? Ẓriɣ keččini c'est un Algérien. Ur zmiren ad k-gezmen lgaz di Lezzayer keččini. I Macron umi ara t-id-gezmen? Mi txedmeḍ tasertit, txedmeḍ di politique, tɣennaḍ di République, ça veut dire, seg wass-a d tasawent, impossible ad tkecmeḍ ɣer tmurt, interdit. Oh! Ṣafi, widak akk iɣennan tizlit-agi, u interdit ad kecmen ɣer tmurt. Ṣafi, ddir interdit ad nekcem ɣer tmurt, u même temps, ad ɣ-d-kksen lgaz dagi. En même temps, ad d-gezmen lgaz dagi. Donc, kker, kker fell-ak, kker. Kker, yuyi wass, kker. J'arrive, j'arrive. Ad nejmeɛ isɣaren, ad nejmeɛ isɣaren. Amek akken i k-qqaren? Qqaren-ak zik, ad nejmeɛ iṭij i ccetwa. Eh ben, tura grâce à Bouteboul, ad nejmeɛ isɣaren unebdu. Ya la la la, ya la la, ya la la. Mačči d amjahed Tebboune, iɛedda s uṭrafiki. Ya la la la, ya la la, ya la la, mačči d ṛṛayes Tebboune, iɛedda s uṭrafiki. Ya la la la, ya la la, ya la la, qrib ad yekfu virus, ad nuɣal arma d tikli. Ya la la la, ya la la, ya la la, mačči d amjahed Tebboune, iɛedda kan s tmusni. Ya la la la, ya la la, ya la la, qrib ad yekfu virus, ad nuɣal arma d tikli. Atan iḥeqqa lkumisar-nni daɣen iceggeɛ-d une autre convocation. Akin aql-iyi nettazzal. Heggi-d kan la cellule deg wayeg ad iyi-terreḍ. En attendant, akken qqaren, mazal waḥed 10 jours. 10 yam kan, un déconfinement total. Ad k-ceggɛeɣ kra n tvidyutin syagi. Ad k-d-xedmeɣ kra n lisrid. Wallah lɛaḍim, n'importe quoi. Sma ad terḥem i Saint Augustin, nruḥ. Nniɣ-ak a kumisar, aql-iyi nettazzal. Mais en attendant, wacu ɣif? Libérez Saint Augustin, libérez Saint Augustin, libérez Saint Augustin, libérez. Azul fell-awen, aql-aɣ ihi en mode déconfinement progressif. On vous souhaite un très très bon café à tout le monde.